aussi des territoires. Quand vous y arrivez, les vents qui est dans les territoires là vous permet aussi de vous développer. Lorsque vous arrivez dans d'autres... L'orateur de ce matin, c'est un pasteur responsable. Il vient de Kinshasa. Pas seulement il est pasteur, il est aussi représentant. Tulibaba nenda katika mardi. Ujuisha très bien. Jindeji ikalaniji tabuja kuji jonsu jamba ijabukol kwa sauti yote atasema ya nguvu. Nzambi ujuhani mahajibu wa kukwenzela chintu. Mungu eko nyuma yayo njo kutendea kizuri. Ujubikijibu wa mujina dia Pasteur Jean-Pierre Kayembe. Anaitwa jina Pasteur Jean-Pierre Kayembe. Yembe pour les intimes. Yemei. Yembe pour les intimes. Yembe pour les intimes. Machine ya mvita. Gari ya mvita. Mkutu wa chikuku. Hadi mwambi wanzambi no banda. Wakati mtumishi mwambi wanzambi na mcheki kiasi na upiga makofi. Je vous salue tous au nom de Jésus-Christ. Nous vous aimons très bien, c'est pourquoi nous sommes là pour vous servir. Grandement merci à Dieu de tout notre cœur, nous les remercions. Encore de tout mon cœur, je dis grandement merci à son saint serviteur, notre apôtre Papa Didier et notre très chère maman. Pour la marque de confiance renouvelée. Merci au pasteur Adolphe, à tous les diacres. Que Dieu vous bénisse. Merci à vous, très chère maman, très cher papa. Vous êtes là. Vous aimez Dieu. Vous aimez son serviteur. Vous aimez notre église. Laissez-moi dire que Dieu vous bénisse. Merci à nos amis chantres. Encore pour un bon travail. Pour les protocoles. Et pour les techniciens, les caméramans. J'ai fait aussi l'effort de suivre les enseignements sur YouTube. C'est très bien. Merci à papa interprète, papa modérateur, à vous tous. Prenez place. Je fais la continuité de la prédication. Mais ça sera dans quelques minutes. Parce qu'aujourd'hui, on va clôturer notre jeûne prière. Je crois qu'il y a des gens, jusqu'à aujourd'hui, nous sommes toujours en jeûne et prière. Alors, on ne va pas vraiment vous prendre du temps. Parce qu'on était là la nuit, la journée. Et les soirs. On faisait des va-et-vient. Et nous devons vous donner un temps aussi pour le repos et faire autre chose. Mais sinon, je vais juste vous supplier d'acclamer très fort le roi des rois, le Dieu tout-puissant, le créateur de toutes choses. Je vais donner quelques messages par rapport à ce que j'ai parlé le vendredi. Il ne faut pas oublier que nous sommes en train de parler sur les combats ou vaincre les batailles des territoires. Vaincre les batailles des territoires. Vaincre le bataille des territoires. Je disais ceci le vendredi. Il y a des territoires. Lorsque vous y arrivez,
tu trouves que la mort, c'est une vie normale. Et j'ai commencé à donner les exemples, je vous ai dit. Il y a des quartiers où la souffrance est normale. Il y a des parcelles où la mort, l'impudicité, la nudité, toutes les mauvaises choses est normales là-bas. Il y a des territoires, lorsque tu arrives, tu sens l'odeur de la mort et de la souffrance. Nous vous avons dit, selon la Bible et ce qu'on avait lu ensemble avec vous dans la Bible, il y a des endroits où tu peux amener ta femme, ton mari, tes enfants, et si vous ne tuerez pas attention, vous risquez de tout perdre. Dernière dimension avant de toucher le point du jour, c'est de vous dire que il y a aussi des territoires. Quand vous y arrivez, les vents qui est dans les territoires là vous permet aussi de vous développer. Lorsque vous arrivez dans d'autres milliers, déjà les milliers là, on dirait que la chance est permise à tout le monde. Il y a des milliers. Lorsque tu arrives là faible, tu deviens fort. Il y a aussi des territoires, des milliers. Lorsque tu arrives, tu étais pauvre, automatiquement la richesse va te localiser. Il y a des milliers. Le vent qui est là. Donc c'est le vent quand même de la vie. C'est le vent de la joie. Il y a des milliers, mes amis. Lorsque vous arrivez là, tu n'as pas besoin qu'on te force pour que tu puisses avoir la joie et la paix. Déjà les milliers eux-mêmes, il y a déjà la joie, il y a déjà la paix, il y a déjà la vie et la victoire. L'apôtre me faisait rire 2 semaines ici. Il me disait Kayemba Chibanda, ici où je suis, lorsqu'il était en voyage, il me dit ici où je suis ici, je sens quand même l'odeur de la vie. Donc il y a des endroits, lorsque tu arrives là, juste l'odeur, tu te retrouves. D'ailleurs, je cherche à prophétiser pour tout visiteur qui est ici pour la première fois. L'odeur et le vent qui est ici va te transformer. Cet territoire que tu vois ici, quelqu'un vient malade, et le sort guéri. Même ce matin, avant qu'on termine la prédication, l'hémorroïde là va disparaître. Le kyste là va disparaître. Je te dis vrai et je ne te flatte pas. Parce que sur ce territoire, il y a Dieu. Et comme Dieu est là, celui qui était devenu faible reçoit la force et la puissance. Aujourd'hui c'est dimanche, papa, s'il vous plaît. S'il vous plaît, vous risquez de tout abîmer encore, ce n'est pas bien. Écoutez maintenant. Lorsque vous lisez la Bible, vous allez comprendre que Isaac est arrivé quelque part.
Isaac est arrivé quelque part. Et là, la Bible a dit, lorsqu'il a semé. Est-ce que vous comprenez ça? Lorsqu'il a semé, il a récolté les centiples. Maman, makalaeba bakula makala viwebeu ushintuluka kujitukwa turche uyuhana mu makala wakukukonga kayiko okutu koko makati ingine mama, kama unaingia mo unauzisha makala yako, banakuza makala, maisha yanabadilika. Na makati ingine unaweza kuingia hivi unauzisha unaweka makala kwa barabara, hata mtu akuuliza ashina yako kujibitanda bikwa bubwela uma. Koko makanisa ingine unaingia hivi unakauka, me kujichukua bubwela. Koko kanisa ingine unaingia hivi kajitama kakuhatuka, richafu inakutoka. Umwana koko ni kabija kamubiji kahambiji kabanga jengelela, unaona na kariungu kanaza kumeremeta. Zambi wajije bukasi, Mungu ajidie bukasi. Tujiba mumanya zambi tosha bantu mai, tunajua Mungu anaokesha kabanga, akosha heba mai, apate kuokesha na wewe. Mujimaka seba majata kaba, vile mikulu akuna kanyaga hapa luenda neba, kifu kilikuwa anatembea na wewe, jakabi jenda neba, ole ilikuwa anatembea na wewe, ulanda bwenda neba, umaskini ilikuwa anatembea na wewe, kifu jenda neba, pia kulikuwa anatembea na wewe. Tukulekela mu jina rya Yesu, kwa ajili katika jina la Yesu. Wewe mwita amen, kama unasema amen, tu reçois cette grâce. pokea ile neema. Wewe mwita kabisa amen, kama unasema tena que amen, les choses changent. mambo ibadilike. Wewe mwita amen, kama unasema amen, mtu mujiboni nyuma mwimpa, kama mtu anachazwa na muhehere lo musio, ewa ya Sauli, muhehere lo ajijebu kasa, ewa ya jijebu nous kasa, transformer nous changer vie weba. maisha yako. Wanzambi atuta chikasho mujina rya Yesu. Pika makofi kwa utukufu wa Mungu. Tujikisha koku lukasa tunamaliza haraka. Tujikisha koku lukasa malize haraka. Ni 1 Samuel na Samueli wa kwanza. 1 Samueli wa kwanza. Papa modérateur, 1 Samuel baba kiongozi, Samueli wa kwanza chapitre 7 sura yake ya 7 premier verset jusqu'au 15e. Kisari ya kwanza mpaka ya 15. Mais je vais souhaiter à ce que vous puissiez lire d'abord premier verset, vous vous arrêtez peut-être au 7e ou bien 8e, et d'autres versets on va lire après. Mon ami technicien fait l'effort de me donner un peu de lourdeur et un peu des effets, ça va me servir pour garder la voix. Nilikuwa nasema unaweza kuanzia Kisari ya kwanza unafika hata ya 8 unashimamia pale, ile nyingine tutasoma na komba fundi mitambo pate kuleta buzito mu sauti yangu tupate kuendelesha na furaha. Oui papa modérateur. Ndio baba. Les gens de Kirat Jarim vinrent et firent monter l'arche de l'Éternel. Ils la conduisirent dans la maison d'Abinadab sur la colline, et ils consacrèrent son fils Éléazar pour garder l'arche de l'Éternel. Oui. Les Philistins apprirent que les enfants d'Israël non. Celui qui peut continuer vite. On risque de dormir. Allez-y. Ils étaient passés bien du temps depuis le jour où l'arche avait été déposée à Kir-Jarim. 20 années s'étaient écoulées. Alors toute la maison d'Israël poussèrent des gémissements vers l'Éternel. Samuel dit à toute la maison d'Israël, il dit quoi? Si c'est de tout votre cœur que vous revenez à l'Éternel, ôtez du milieu de vous les dieux étrangers et les Astartés. Dirigez vos cœurs vers l'Éternel et servez-lui seul, et il vous délivrera de la main de Philistins. Et les enfants d'Israël ôtèrent du milieu de les Baals et les Astartés, et ils servirent l'Éternel seul. Samuel dit, ensemble tout Israël à Mitzpa, et je prierai l'Éternel pour vous. Et ils s'assemblèrent à Mitzpa, et ils puisèrent de l'eau et les répandirent devant l'Éternel. Et ils jeûnèrent ces jours-là
en disant, nous avons péché contre l'Éternel. Samuel jugea les enfants d'Israël à Mithspa. Les Philistins apprirent que les enfants d'Israël s'étaient ensemblés à Mithspa et le prince de Philistins montèrent contre Israël. À cette nouvelle, les enfants d'Israël eurent père de Philistins. Njinkangola parenthèse njingambani chalo butuku chalo mumunya kuchichinyito mujina ya Yesu. Le verset 8, ils dirent à Samuel, ne cessez point de crier pour nous à l'Éternel notre Dieu, afin que l'Éternel nous sauve de la main des Philistins. Samuel prit un anneau de lait et l'offrit tout entier en holocauste à l'Éternel et cria à l'Éternel pour Israël, et l'Éternel l'exauça. Zambia kwanda Mungu akubariki. Ka bantaka fasoma. Mamu tega kuchibuta hanshike bene bibata. Mamu weka sakoshi chini abastaiba. Tega shoko kuisu. Lekesha komancho. Frère wa tega shoko kuisu. Nduku lekesha komancho. Kata kwa ngata jiba jabunyi. Hatutakukamata muda. Wale nyumu mwana kuisu kwa Mungu akungenzeni mimi mwino muishanyi bo. Na ona komancho amuntu mwingine kuna nifanya na mimi mhubiri boka. Ela kujukumoyi kuluseko moyi mwambile ikale nijisanka. Saramia ule ko pembeni yako mwambie kwa minita mikese tujitohatoka. Mwami minita mikese tujitohatoka. Mwambie dakika kidogo tukunatoka. Mwami kwa batatu bishi byalo kasalo kasi. Bantu bingine banashirikaka bwepesi. Libisu nusunu gabishi. Mbeko na kirika. Sirtunza yo misuma muntu. Zairi kama muntu anashika njala. Malumi mpuka umvuye bubaji bamuhendela mamwe. Mambo mzuri anashika kama beko na mutukania mama. Que le Seigneur vous bénisse. Vaincre les batailles de territoire. Il y a des principes, des exigences et des conditions pour vaincre les batailles de territoire. Premier principe et condition. Si vous voulez vaincre et dominer les batailles et les territoires, la première des choses, il faut revenir à Dieu de tout ton cœur. Écoutez-moi te dire, le Dieu tout-puissant, le créateur de toutes choses, il n'a pas besoin de tes vestes. Dieu n'a pas besoin de tes chaussures. Mais Dieu, il a besoin de ton cœur. Dieu a besoin de ton cœur. La Bible a dit, les enfants d'Israël, ils se sont retrouvés en l'esclavagisme pendant 20 ans. Pendant 20 ans. Pendant 20 ans. La Bible a dit, Israël poussait des gemissements. Pendant 20 ans. Je pose la question à cette chair. Jusqu'à quand que toi, tu vas toujours pleurer? Le Dieu vrai, le Dieu de toute compassion, cette prière que tu as fait dans cette église devant l'homme de Dieu, que la main de Dieu descend aussi des larmes. Pakala tena hivi. Ama mukalenga Yesu. Kalenga Yesu. Kuhula koko hanyibisonji. Kuhula koko hanyibisonji. Tu as beaucoup pleuré. Ukaria sana. Non. Hapana. Dieu ne t'a pas créé. Mungu ashikukumbake. Pour que toi, que tu sois toujours les acclameurs des autres. Il y a possibilité que toi aussi on peut t'acclamer. Pourquoi? Lorsque Dieu t'a envoyé, il sait pourquoi. C'est alors que la Bible a dit, les enfants d'Israël poussaient des gémissements. Combien d'années? 20 ans. Unishikia tena kuroho yako ya ndani. Unateswa sana.
mateso yote hii jituni mbanyilu inikalaka na mwanzo jituka bejinindekelu kalaka tena na mwisho mwaju wonsweu kilio kyote utuni mbanyilu kinikalaka na utuka mwanzo bejinindekelu kinikalaka na mwisho bena katanga bajibambani wakatangia wanasema kina mwanzo kina mwisho safejira usema chosu chitu chipanga kote kile kinaanzaka chitu chishika kinafikaka pale anu wakabanga chitenga paka vile mateso ilianzaka chishika kabichi ipacho malizika tena wakabanga bulanda paka ile maskini ilianzaka chishika kabichi ipacho malizika wakabanga jisama paka vile ile malaria jisama kai ile malaria kai chishika kabichi ai malizika tena hapana jisamileji hakikishika wakati na malizika jisama kabichi na malaria pia ipate kushimama hayo kana angatalondo hulweba pokea ponyaji yako pokea ponyaji yako. Je m'en fous. Je m'en fous du temps que tu as fait dans la souffrance. Là maintenant je provoque la foi de quelqu'un. Je provoque la foi de quelqu'un. Je répète encore. Je m'en fous moi du temps que tu as fait dans la souffrance. Ça veut dire, comme j'étais entré dans la souffrance, je peux sortir encore dans cette souffrance-là. Écoutez-moi te dire, je t'ai répété plusieurs fois que mon père était pauvre. Je viens d'une famille de pauvres. Maintenant la vérité c'est quoi? Mon père est pauvre, mais mon Dieu c'est le créateur de toute richesse. Muntu anaweza kutokea mchama ya bamaskini anabadilisha ile chama ya bamaskini inakuwa ya batajiri. Chikichine na muvi kile kikubwa maisha. Chinyinge bakwambechi. Hiki nataka kusema. Kulejibwa mulanda ya ujibwa kulejibwa mulanda mechigichibi nchakufwa mulanda. Kuzalikwa maskini unaweza kuzalikwa maskini dada, lakini kitu kibaya unakufa tena maskini. Jo kile kibaya. Kuzalikwa unaweza kuzalikwa. Lakini kufa vile. Ça devient maintenant le choix. Inakuwa kuchagua. C'est alors que Biblia inasema chino swika habulaba. Kile mtaunga pamoja na mbingu. Batafani. Bataunga tena. Sasa suya leo. Kitu kanona unga Hamutuheba hawikala mulo usama zambi wajijebuka zambi wasio akuwa tulani londo akutosha usha kupona. Amena kama tuwajitabusha. Amina. Maintenant écoutez. Sasa sikiliza. La Bible dit. Biblia inasema mumike muyabo musuni yabo mutu nyinga twa kuzunika kwao. Samuel ujubambilani. Samuel anabambia angata imyo iye mukamate maroho yenu. Hinga shaiko jinzani. Mulurishe roho yenu kwa Mungu. Hinga shako moyo kwa jinzani. Lurisha roho yako kwa Mungu. Manga to abola. Madawa inaozaka. Manga mbijingishilu. Lawa ni kitu tu kia burebure. Mema njimanya bantu bafuni manga. Mimi najua bantu walikuwa na madawa. Leo na shanshe shete hata shoseti kaba chena night abana nayo tena. Leo na shanshe mayujo hetula ibwalu wewe sujube nga shima yujo uja wewayi shima ya bwini yujo uja wewayi ukali lewe kuna muntu mukwabu uju yikeba muntu mwingine kuna itafuta kenu yiheta to aipate hata bukari. Papa wambi mwabeu Baba anasema hapa hajwe ni moya wakati wako na uzima kuji muntu mukwabu koko muntu mwingine bajiba mwenzela program beko nafanya matayarisho waje mujiki ya kumujika. Eske muji musomba mwabeu hivi nikala hapa uji baba fama kwenzela program ulichoba likufanyisha matayarisho wawe kufanya ya we kufa. Eske wewe muji musomba mwabeu vilo nikala hapa kuji bantu koko bantu muchana mubulozi mumanga mulawa bakavu bakushobe ya balikuwa basha wewe ni haji wenda kuji bantu bajebeshani hajini moya hapeko na uzima bamanyani uchini moyi ushinduka ipo frère manyani manga mbintu bya chana angata moyi we beba roho yako tuma kujinzambi tuma kwa Mungu peleka roho yako kwa Mungu
Merci ya yawani. Asante mama. Batu balanga na fite ya chana. Batu banakombana bure. Ujini orgei. Eko na marivuno. To. Hapana. Kukinyi muntu to. Hapana kuchukia muntu. Kushobe yu muntu to. Ushuwe muntu. Kakwe na chitu kachi Bible juwa mbani. Rien n'est impossible à Dieu et tout est possible à celui qui croit. Biblia inasema hakuna kila kiwezekane kwa Mungu na yote yanawezekana kwa ule mtu eko na mini. Frère, ndugu, mushindo musombe. Na munifunikala. Cha mushinga. Ya lazima. Mbusha moyo webe mu bintu bya chanana. Tosha roho yako ku bintu bya bure. Hapana. Mbusha moyo webe mumpata. Tosha roho yako mbubishi. Mbusha moyo webe mumala. Tosha roho yako mupombe. Mbusha moyo webe mubuntumba. Tosha roho yako kumsharati. Mbusha moyo webe. Tosha roho yako. Mudishana. Mumashimama. Angata moyo. Kamata roho yako. Tuma moyo kujinzambi. Peleka roho kwa Mungu. Sikia. Muntu katumwanju kwa yemena nzambi ya kumufisha bundutu. Muntu acha hekima yake Mungu na Mungu kumpatisha haya hapana. Telesh. Sikia. Nyamanya siyo wetu. Mimi najua siyo yetu. Wakumpala. Wa kwanza. Tumalata mwabe. Tulikuwa tumalata mwibichi. Ya pili. Papa Justin nyama binyi ngambambi ya chabusho. Papa Justin mimi najua. Wala mtu mwana mwana bumwenyi. Mimi shina mugeni. Wewe kimwenyi. Wewe njoo mugeni. Mimi shina mwenyi to. Mimi shina mugeni. Siyo wetu mwibichi. Siyo yetu ya pili. Tufu muluhangu amu. Tulikuwa mumpango. Mwikala bikele. Mulikuwa masamaki. Kala bikele. Mulikuwa Bela beton benga mai. Weka beton pale beton inakatala. Njinga bakwambia muntu. Nataka kuambia muntu. Chuju mwonachi. Kile unaona. Mawe saka maradas. Ce n'est pas la fin du monde. Kile unaona haiko mwisho ya dunia. C'est ça fait que les batailles de territoire. Cho vile kuweza vita ya makao. Chuju mwonachi. Kile unaona. Kache na chikushihati. Akitakuwa hapana. Hapana. Wewe muita bame. Kama unachika me. Chikichuku kwata. Kile kinakukamata. Chukulekela. Kikwachie fasi. Kayemba Jean-Pierre. Nimuvua anteno nyonga papa interprete. Nashikia uranda wewe inatenga. Umeje tukuji kwapo? Najua siku moja mimi kulomba coach wa frère wetu mkwapo. Nikalomba coach anduku wetu mwingine. Bambi kile kwa kuisha moja alibingu. Bakanite ni ubiri mujumashi. Mimi kuyo kumukuna. Naenda kumulima. Kulomba manyi. Nikaomba upako. Ndomba manyi. Nikaomba upako. Manyi mbwa munyuma. Upako nyakiho. Kali mumubiji. Mukimwili. Chia inekali mianata. Shikwa na kabo. Papa wai. Baba yangu. Mimi kalomba frère wetu mkwapo. Nenda kalomba nduku wetu. Alikuwa ni usombesha kunyama. Unikongoshe huko mbele bo. Dimanche mema ngujutaisha binti. Dimanche ndio mitapasola bintu. Frère wangata nyama wenda. Nduku anakamata bori yake ile. Unsombesha. Ananikongosha. Mema munene frère mukesi. Mimi nilikuwa munene nduku alikuwa mkono. Pinje tatamu hakubwesha ngoja. Na kombana niingisha nkoti. Pinje uhanyi nyeni nkochu bwa kukoma. Wakati naenda na coach nikakoma. Mujikoma. Mukukoma. Nkochu oshika mwabe. Ikalungula hapa. Wabenda. Wabenda. Wabenyeo. Zaire ngochu wabenda. Zaire coach ilikuwa ya coach wabenda. Coach ilikuwa ya benyeo. Teleja nkwambi. Teleja nkwambi. Sikia ni kwambi. Teleja nkwambi. Sikia ni kwambi. Chuju kwenda na chimpinje. Kile hauna nacho leo. Chijiko huko. Kikwako. Haji chikondo chikumbana. Wakati kama inaendelea. Uchangati. Wewe utakibeba. Wewe muita bame. Kama unachika mimi. Changata kabishi. Pokea tena. Kibalukai. Toko amani. Mwenda luhangu wao. Mwenye ile mpango. Akulekeni. Akwache. Ngingamba ni mwenda luhangu wao. Nasema mwenye mpango ule. Akulekela. Akwache. Wewe. Uji milionero uji mpango mihitabu. Wewe kwa milionero kwa mpango. Akulwamu. Vile unashamba. Jata ichaka jata bankambwa. Kanyanga kile kanyanga. Jata ichaka jata batatwe. Kanyanga kile kanyanga. Jata ichaka jata bama mwenu. Papa. Mama. Kikwena kwamba ni ana kusema haji mulo mwa eglise lwa makasa lelu hivi unakuwa mashirika inakoku to haina kwa pale telesha sikia mashinyi gari ajiko ikwako nijisambile njabi kila muvi webu mtu azana mtu wa Mungu nkoma kasa kukabenda koshika nakoma nkoti ya bantu inalungula moyo kubanga jinsi lekele stomani kushuka ya hatu chukika kufuila chakula muka ya bure ngakwambi kitu kuja kumpala njishikisha kabijini nilikwambia siku ya kwanza na malisa tena leo kwa mtu ambaye ngaji ni mikolo kuchini koko mtu anasema mikolo yangu shokufika karibu na Mungu alilebukasa ukwata mikolo yebai anakamata mikolo yako uyumbusha muchini ataitosha munjini uyujiteka kumukuna ataiweka yule amulima hikala kujibantu kama koko bantu batemwanye bale batashuku utumbi bwanzangu utukufu ya Mungu jina jeba jina lako chichu mubantu hapo iko katikati ya bale bantu chichu mubantu hapo nani njino poison chichu nile poison chi
kitu kanutakunuya sumu. Nani woni to bato akakola nabo. Bale tulikuwa yaka nabo. Hapana. Lekela byakula kule. Acha kusema kanya. Sombani chitalala. Ikala na salama. Kakwena na shamwina muntu musumba cheba ujo chaloshi. Hata muntu alibeba kyako atalorisha. Ujo chaloshi. Atalorisha. Wima kulekela nzambi chana na kulekela mwambi chana. Unaweza kuacha Mungu bure unaacha mtumishi wake bure. Makutanjiki. Makuta inamalizika. Pasera mana ngamba chikwapo. Acha niemseme. Wale mchimwambia chitongo chuju kantubuka. Kama shisema iki nkochi itatoboka. Eto franga yanjiki. Makuta inaisha. Mwene kanika kwena lekela bintu bya chana. Acha bintu ya bure. Kebeja Lazare. Wendo ukamulize Lazaro. Kebeja Lazare. Mulize Lazaro. Lazare. Musamu. Alikula. Babikila Yesu. Banamuita Yesu. Yesu kaimuloto. Yesu ashikukue. Pinjeo. Sasa hapi. Lazare. Kufa. Alikufa. Kushika bu. Banamushika. Telesh. Sikia. Mochinte. Asubuhi ya leo. Na shukavu mufu. Hata alikuwa shakufa. Bakushika. Alikuwa besha kutia. Zambi wabuka sajije. Wabuka sajije. Ujuhanda bulaba. Tapasula budongo. Bachiba kuluka. Kutapika. Bachiba kuhatula. Bela kutosha. Bachiba kuhatula. Bela kutosha. Ujuhatuka. Kunatoka. Telesha. Sikia. Lazare. Mushika. Lazare balijika. Jitu kuja kumpala. Siku ya kwanza. Jitu kujibi. Siku ya pili. Jitu kujisa. Siku ya tatu. Jitu kujina. Siku ya ine. Toni mwanabu. Paka na ndugu yake. Mart. Uju frene miracle. Anashimamisha miujiza. Frene miracle. Anashimamisha miujiza. Yesu mwambila ni. Yesu anamwambia. Je suis la résurrection. Niko ufufuko. Et la vie. Na uzima. Mart ujambila Yesu. Mart anamwambia Yesu. Ukajununga. Eko na tosha. Ce qui veut dire que. Ni kusema. Kwenda bulande. Huyu maskini. Kwenda bungumbe. Yake mtasa. Kabwena mwakushituluka Yesu kumadirika hapa. Achimenji abantu. Ile ni mawazo ya abantu. Achinjakula jabantu. Ile ni kusema kwa abantu. Achichumona jabantu. Ile ni kona kwa abantu. Wanzambi yeya. Kwa Mungu yeye. Wabojika uyichintu. Pale hapana kitu. Zabi tuteka chintu mwabao. Mungu ataweka kitu pale. Fred. Chingamba. Na shamba kwele mujuboji jimwa kutayika. Acha bana kweka muribu ribu inaweza kupasuka. Amen jibwaji jela mutanta. Amen ile riwe pasuke. Amen jibwaji jitayika. Amen ile riwe pasuke. Mtu jamani pastor shikishe example kwenu shikishe example. Mtu yuko nasema pastor maliza ile mfano wa maliza yake mfano. Ngambule ngocha benda. Na bebe ile nkoti ya bantu. Nyanenda kwa tayari mko abujini jenda Anto. Nenda naye kwa tayari mwingine jina yake Anto. Tofu mwana muli mame mwingine jina jabantu bakashi. Alikuwa mwanaume lakini beko na muita jina banamuke Anto. Vuabali mame mwingine tayari. Alikuwa mwanaume iko na shona. Nije tumigire ni papa Anto. Tunamuita baba Anto. Hanyi ngangata chilumana chimana kushika mwabe. Na beba kile kibori na mupatia kisha kulungula. Nyama wabenda. Ilikuwa ni bori ya bantu. Kile lungule ni paka ya bantu. Ya benyewe tu. Hanyi ndeja Anto nyama. Na muonesha bo. Anto bulula no nyama. Anto anafungula nyama. Anto lala mutusi. Anto analala muncheko. Anto. Chuju sekanchi. Kinini unacheka? Anto jamani kama mwambi. Nasema to. Echani we muimashi. Hiki paka unatupa. Anto juu samani. Huku malari. Njumwa kuimansha. Niwezi kutupa. Chika na chani. Kama ni kyangu. Kaji nyama. Ibo. Mwabendi. Ni ya bantu. Mwenye nayo. Mumutekemena. Eko na iwekea. Bana betu. Banduku. Mema kumfu mumubijemu. Nikashika mumwini. Bomo jikamu mifupa tu. Sa amuna mifupa. Leke na ngwambile kuni mwoyo wanyo mungu. Acha nikwambia na roho ya. Muchulwemu. Mumbingo. Muchumuntu. Muko muntu. Muchitandemu. Mukanisa. Muchumwambi wenu. Muko pasoro. Manyao. Chua. Akutapa kena heba. Ile pako ipate. Chofu muhangi la malaba. Kile ulishika. Lelo. Chimetrize heba. Pato kikamata na weye. Chimetrize heba. Kikamata na weye. Papa interprete. Baba mtafsiri. Ngambula nyama wabenda akayimulongolola. Na kamata bori ya bantu abaitengeneze. Babikila mwena imu mariage. Banaita mwenye bori mu mariage. Mwena yubulu la hani. Mwenye anafungula. Mwana Jesus. Angalia kintundu. Mwena yufika munda. Anashirika. Unduila chanza hashi. Ananikuia na kishilani. Anumu monani. Ni maona hivi. Mtuabinu hashi. Natwanga magoti. Mema ni papa wanyi. Baba yangu. Fuila kukulosi. Unisameye. Telesh. Sikia. Wewe mwana muntu muhanyile munga chemu. Kama unaona mtu anakosa mkatikati humo. Lekela nukumukondanetu. Hapana paka gumugumu. Kwambini yeye kifu mushebe ye Yesu tu. Ushiseme yeye ndio aliwaka Yesu hapa. Kwambini wo bajamu nungu tu. Ushiseme beko paki vya hapa. Msikosho mtu na chese chanshima. Kama unapacha hata mtu mwa chese chanshima. Umpacha ntonga baba. Kutambi kwa kula to. Me ushiseme wale bantu bajibajisha bantu lelo hapa. Bantu wanakurisha malaba. Jana. Bafu bajisha hapa. Balikuwa na bakurisha. Lelo. Bakabajisha bantu bakwa. Wewe mwita bameni. Zambi wajijabu kasa. Afunda jina jeba. Bantu bavale. Kwa bantu babei. Bantu bavale. Bantu babei.
Merci papa wai. Asante baba yangu. Merci papa wai. Asante baba. Balanda balelo. Ba maskini ba leo. Balanda balelo. Ba maskini ba leo. Mbabanjo ba malaba. Ni ba utajiri ba jana. Bafuchi balelo. Ba kona pia leo. Mbena mpang. Ne benye mpang. Ba malaba. Ba kesho. Chechi balo makasa balelo. Ba kona tembea na machine. Ne benye gari. Ba malaba. Ba kesho. Kibalukaje. Moto kibasome. Hivi tunikala. Tuneme kanga naye. Tupate kuheshimiana. Telanga naye moshi. Tupate usalamiana. Tusanke jilanga naye. Tupate kufurahia. Ujifabla lelo. Ule kwa mzaifu leo. Malaba. Kesho. Sabi chuma kumwesha bukola. Mungu anaweza kupatia nguvu. Uyekeni chintu lelo. Ule ana kitu. Malaba. Kesho. Ujuma kuleta chintu. Anaweza kupata kitu. Mwakuleta chintu. Anaweza kupata kitu. We muita ba mene sanga te chine chintu achi. Amen. Ka bwalusa lwa nzambi. Ndio huruma ya Mungu. We muita ba mene. Kama unasema amen. Chifukule hachi. Kile kilikuwa mbaya. Chiseme na habuishi. Kikuye karibu na wewe. Deuxième principe. Kanuni ya pili. Et je vais m'arrêter par là. Tashimamia pale. C'est quoi? Ni nini? Qui peut faire que inaweza kufanya mtu achumuna bataille de territoire. Mtu apate kuweza vita ya pafasi. C'est son pasteur et son offrande. Ni pastori wake na sadaka yake. Telesh. Sikia. Bible juambani. Biblia inasema Israeli mwenza 20 ans mubuhika. Akafanya 20 ans mbutumwa. Pinjeu. Sasa hivi bajiba loko di Samuel. Banakuya kwa Samuel. Bebambira Samuel ni. Anamwambia Samuel. Samuel wetu. Na shatetu tujibalomba nzambi. Hata sisi tunalomba Mungu. Tujibajila bya kuja. Tunafunga chakula. Kajiyeba milombo. Yako malombi. Ijini muaba. Iko nafasi. Tulombela koko hetu nzambi. Utulombeye kuna wechi. Tulombela koko nzambi. Utuombeye kwa Mungu. Bajiba ya kuji Samuel. Banenda kwa Samuel. Hapana. Tutubanda kumikuna. Tunapanda kumilima. Tutujila. Tunafunga chakula. Lakini priere weba wewa. Malombi yako wewe. Bukasa wabukasi. Bukasa wabukasi. Priere weba. Malombi yako. Uchikoko kabijumwa kwenza bwana. Inaweza kufanya tena. Baba wangu. Baba yangu. Habulaba. Hapa dunia. Kabena mwakuta hulula mwana ni tatu indatu. Hawezi kukabula mtoto na babake hapa. Kabena mwakuta hulula mwana kuita bosheni pastor wenda. Hawezi kukabula mwaminifu na pastor wake. Kabena mwakuta hulula mwana wa bwanga ni tatu enda wachinganya. Wabwanga. Abesi kukabula mtoto wa mfumu na babake mfumu hapa. Ndako kujibajibana ya ndundu. Wende kwa bacheza kabumbu. Na shomo munga chomo niba kwambile. Hata unaweza kuambia. Nasha bana ibandundu munga chomo niba kwambile. Hata bacheza kabumbu katikati yetu na bauliza batakwambia. Ujini talent wendi. Mtu eko na kujua kwa. Una ya ndundu. Eko na cheza kabumbu. Lakini baba kakebanu mamu muku wao. Banenda kutafuta mama moja. Bwaikalu nyungushe henda bintu. Anza kutengesha na ye bintu. Haju nyungushe bintu. Wakati anatengesha bintu. Yeyo na yandundu mu. Yeko na chenza kabumbu mukiwanza. Na shaba jikweste kumvita. Hata bale beko kweste kumvita. Fila kulusa. Unisamee. Tetu jibaha ma perioda majipine. Bako abuba periode yetu bajumuabe. Chetu kuba wakati ya majipine bingine. Periode ya jipine. Jipine. Periode ya ni elela. Wakati ya elela. Tata. Elela. Kajukwa jitu kwani. Siku moja. Tuyeni mwana mko abwa mukariche. Tunaenda na mtoto mmoja mkariche. Kote ya mwalu sai. Ile ngambo ya mwalu sai. Elela. Batutula hai. Banapika bo. Jiswe jitukantung. Rincho inatoka. Tetu kuya lubilu. Tukapita mbio. Wewe bishipinje ba period ya jata bowa. Kama unauliza ba wakati akanyanga boka. Nusangana ni. Utakutanisha. Chisamba ni bantu. Taifa na bantu. Batu bakebamu ni bikala kuni muntu. Banatafutaka bakuye kuna muntu. Uji hankachi habu ni divinité intermédiaire. Ule eko katikati yabo na bumungu. Mungu mwabeo. Hivi uko hapa. Papa jije ikala hankachi heba ni zambi. Wangata malu heba. Ubanjisha mulu. Wangata mulu. Weze chinganyara. Ikala koku ni papa jije kiwebe jingu. Papa jije kiweba chilumbu. Papa jije tuama ni kiweba tatu wa bwa. Vile uko pale. Baba jije akuwa katikati yako na Mungu. Anabeba mambo yako anapeleka kwa Mungu. Anabeba vya kwa Mungu anakupatia. Anakuwa kama chance. Anakuwa kama mfumo wako. Anakuombea na kujimuntu.
kama kuko Mungu wakakwela mulau ule alikulaani yako zambi henda Mungu na yeye mukutekela muntu anakwekea Mungu wakwikala kukubenesha so anze kukubariki kibalu kaji umva mchatu ngambani zambi wajijebuka sa akubenesha je sais ce que je dis najua kile ni kunasema je sais ce que je dis najua kile nasema amen kuitu dikuluseka lwebala amen kupichole kwa pembeni yako est-ce que mwana zambi kwa kuitaba amen wa muntu mujuboni nyuma wa zambi amen amen wa muntu ujuke boku conquérir territoire amen. Deuxième partie c'est quoi? Kipindi ya pili ni on ne prie pas Dieu abaombake Mungu mais vite mukono bura pana. Papa interprète baba mtafsiri singakwambije nikwambi nimukolele mu malo anzambi nakomelei mu mambo ya Mungu muntu yonsu tu filamu jukuta jenda kumujumu wa nzambi muntu ote ula naletaka makuta yake kukazi ya Mungu telesh siki ye mushala byanze bituhu lekela kumusekata kama anachomba apana kumuchekelea bwalu kwali chitu muntu fila kile mtu analetaka chitu chenza hotel kinafanyaka sabao ni chitu chenza marka ni sinye wa souvenir na lama ya ukumbusho kotumatu kwatu mukanemu kamwini mubukolo bwa kusambila tu koko mashiku wengine kinywa kinashinda nguvu ya kuomba ni kujinyaba ni kwa koko fasi ingine pastor wangu mushindo akutendelehela na muda akomba kuyina auto auna nayo kajichuwaka village lakini kile uliletaka chipanga chakula kinaanza kusema chipanga chakula kinaanza kusema jingele chansa Mungu napandisha mkono namba ni zambi wa Abraham nasema Mungu wa Abraham zambi wa Isaka Mungu wa Isaka zambi wa Jacoba zambi wajijebukasa Mungu ajijebukasa lelo afuluka sima wakafila mwanzu bweu akumbuka saudi ule akapata afuluka chilata jo wakafila mwanzu bweu akumbuka rilato le afuluka kwasi wakasuma akumbuka kichuru sana kitu cheba chuwatenza kitu kia kile fanyaka kitu chakula kinasemaka kitu chakula kinasemaka amen wajitabusha amina ambi kusema ni kukola moyi ambi kupemenia kwa na rongu chijimweka chene chishiko yimwe na butumbi wa zambi hii mwaka haitaisha bila kuona utukufu yiki la kwako naenda bwalusi yiki naenda bwalusi ongee nayo umwambie yiki naenda bwalusi bwalusi chikundeke umwambie ko hii mwaka haitamalizika yiki na nemwambie chijimwe chika chene chishikanu we uchila to umwambie hii mwaka haitamalizika we mwambie chijimwe chishika usanka heba bwa butundi bwa zambi hii mwaka iko naisha na wewe unafurahi utukufu ya Mungu pingeleke na tushikisha acha sasa tumalize Biblia chuambani Biblia inasema jiba jiji Israel wakati Israeli bahina shemyo yabo kujinzana banalurisha roho yabo kwa Mungu yemena Samuel balomba jisambila ja Samuel banakemea kwa Samueli banalomba malombi ya Samueli bangata milambu yabo banakamata masadaka balambula kujinzambi banatoa kwa Mungu chintu cha kumpala kitu cha kwanza Biblia chuambani Biblia inasema iyaite tonnerre kulikuwa maradi iyaite tonnerre kulikuwa maradi makuba kulikuwa radi ni mikungulu na mangoloma byakajila bikaria leo hawa ya mabutu som wakati ndo fashion muluhangu lweba mpango ya na sholujo fuchila hata kule na haju hatukamwabe wakati unatoka makuba mujulu maradi ya kumbingo ajila mukanka baluishi beba yanze kuria mukambi abadu yako amen weba ikale juko mukanka bena bulushi amen yako ikuwa radi mukambi abadu makuba maradi langage wanzambi ni kusema kwa Mungu wakulesha ni yakonesha zambi uchini mukolo Mungu eko na nguvu makuba maradi ajalesha ni naonesha zambi Mungu uyabu wa kudelivre bantu be eko karibu ndio kwa sikiliza washina wakubwela munjila wetu kuingia munjia yako kulenga bayeba kukusa bwanako kulenga mukasheba kukusa bibi yako kulenga bana beba kukusa batoto yako lelo zambi wabukasa jiche wabukasa jiche ahanda jolo apasula mbingo makuba maradi abajijila yanse kubariria we mwita bame kama nasema amen chikuba jijila radi pacha kubariria kitu kibichi kitu kapi Biblia chuambani Biblia inasema Israeli voilà mamu wanyi mema mama na mama mamu wanyi mema mama ni mama hajutangile pena pelesha wakati anaangalia Wafilistini Biblia chuambani Biblia inasema bakatu hakananjila bakakotola balabala bakahambuka balikotola balabala ndekele ngambila muntu acha nyambia muntu ujimufuta ndeke unaripa ndeke zanga mulwa unakuyapa bwakukulo jua kukuloka mubwele mu machine anapanda mugari ulwa anakuyapa bwakukutachishi jua kukuteso ubwele ku train anaingia mu train halwai wakati atakuwa ahambuka apate kukotola balabala amene ba mugesi
Amen. To amen wajita bushi. Amina. Amba kuni mujina ja Yesu. Mujina ja Yesu. Bajibenda bandonda. Bajibenda bandonda. Kaba monuto. Kaba monuto. Bahambuka. Bahambuka. Hajue lekele mulubu wa kukuta. Wakati anapandisha kisu ndio kutwanga. Zambi wa changement. Mungu wa mabadilisho. Ojuhinga jomu biju wenda yeshi. Atalurisha paka mwili yake yeye. We muitaba amene bikwenzi kena kabishi. Amina. We muitaba amene bikwenzi kena kabishi. Amina. Nzambi tunzambi wa uhambwisha bajibenda bakulonda. Mungu ni Mungu anatosha bantu mbalabala bale banakufuata. Bakuteba. Banakutafuta. Kaba ibakumoreta. Abakuna hapa. Kitu chisatu. Kitu cha tatu. Peut-être ni chandeke. Sasa singine kia mwisho. Biblia chuambani. Biblia inasema Israeli wakatuta bena peleshet. Alipikaka wa Filisti. We muitaba amen. Kama nasema amen. Bakakututa. Bali kupikaka. Batuta hibi. Na wewe bapika. Amen mama. Amen. We kuina muhika wabutu. We hauna mtumwa wao. Wabatuta mujituta. Beko na pika paka. Batuta hiba. Na wewe bapika leo. Abulabaha. Hapa dunia. Kuji principe. Koko kanuni. Wani baji bakututa. Ya bale kupika. Wewe hiba. Na wewe pia. Ujuba kubatuta hiba. Unaweza bapika na wewe. We muitaba amen. Kama nasema amen. Kisambila juju mwenza muabe. Omi unafanya hapa. Frere wani. Tukwangu. Batuta haba. Na wewe pata ubapika. Batuta haba. Upata ubapika. Safejira. Ni usema. Bafuba kuchumunabo. Bale bali kuhesabu. Nichufu kuchumunachi. Wewe heba. Na wewe pia. Chichumuna heba. Bata kukiweza. We muitaba amen. Kama nasema amen. Chifukulu chichemwishu mamagasi. Ili kilikuwa yulu kinaenda chini ya mikulu. Chifukulu ya chichisemena habwishi. Kilikuwa mbali kinachofa Biblia chuambani. Biblia inasema Israeli wakatuta bena Israeli. Wakatuta bena peleshe. Alipika kwa Filisti. Sikia. Chitu chinai. Kitu kaine. Biblia chuambani. Biblia inasema les Philistins wa Filistini fi humilier. Bakashushua heshima. Sijumwona. Unaona? Humiliation du changer camp. Kushushua kwa heshima kunabadilisha kambi. Bajumwani ni bajini makutabu. Bale unaona beko na makuta. Makutabu. Ile makuta beko na. Ajuma kumbuka mukao. Anaweza kutoka mwile kambi. Kulwa hao. Inakuwa nayo. Mukebaka. Na mkambi yako. Merci. Angatai mujina ja Yesu. Upokee katika jina la Yesu. Merci. Asante. Nimbo akufuka nzambi akufukile cheba wewe. Hata ndio akumba Mungu akuumbie kyako. Nzambi akufukile cheba. Mungu akuumbie kyako. Pango ijuma wakushanger camp. Pango inaweza kubadilisha kambi. Baba mama imwachana. Ni vile ana vile. Luhango elu silifuni mwena hii. Hii mpango ilikuwa na mama imwachana. Ana vile. Leo. Mwena lwao. Mwenye ile mpango. Ushiriki imwabewa. Yuko na sauti tena hapa. Ushiriki imwabewa. Yuko tena sauti hapa. Seke luhango. Usema mpango. Ushanger camp. Inabadilisha. Kikwambila chabusho. Nakwambia kweli. Makuta. Mpango. Grandeur. Elevation. Nikimwa kushanger camp. Inaweza kubadilisha. Wewe itabamen. Grandeur. Elevation. Ikulokalize. Pata ukukamata. Kitu cha ndekelu. Kitu cha mwisho. Biblia chuambani. Biblia inasema Israeli wakarekipere malaba yenga. Alibebaka mabudongo yake. Wakarekipere malaba yenga. Alibebaka mabudongo. Muchindem. Asubuhi ya leo. Territoire yeb. Makao yako. Chibaka cheb. Ndoa yako. Kubanshibwe. Utajiri yako. Muchumu web. Kazi yako. Uvuba kwata. Ile balikamata. Rekipere mujina ya Yesu. Beba hayo. Rekipere mujina ya Yesu. Beba hayo. Rekipere mujina ya Yesu. Beba hayo. Sante weba. Afya yako. Papa. Ba. Ujo kuna makuta hola makuta. Huku naotesha makuta, vuna makuta. Chiki moto kuna. Kile mtu yuko na vuna. Kichi moto hola. Cho kile na vuna. Chifuba kunyenga. Kile bali kunyang'anya. Chile kipere muchinde. Ukibebe asili. Simana kuno kwa shiki. Tushimame bwima kunaisha. Simana kuno kwa shiki. Tushimame bwima. Imana kuno. Simama. Mwambie twashiki kwa shiki. Umwambie tunamaliza. Mwambie twashiki kwa shiki. Umwambie tunamaliza. Kwa shiki. Aisha. Kwa shiki. Unaisha. Tongwa shiki. Unaisha. Pastor. Pastor. Ngita. Chiji bakunyenga. Kile bana kunyang'anya. Ndimo kuchangata kabisa. Unaweza kukibeba tena. Uchangata. Unakibeba. Uchangata. Unakibeba. Kibalika tamu kwabu. Njoo kwa maana wakati ngimbele bantu matukonswa. Na shauri yaka bantu kila siku. Lekela mfita ya chana. Acha mfita ya bure. Lekela. Acha. Mujule mujumuntu. Mbingo kuko muntu. Mujule mujumuntu. Mbingo kuko muntu. Kujibatu muli bumbashe. Koko bantu pale mbasha. Tetu bamanya ni kwa shiki bwao. Sisi tunajua kwabu mambo. Melelwe. Lakini leo mbalo amena manene. Bana kwa manjina munene. Kapene mwa kwa kula bantu bijibasatu. Abezi kutaya bantu wawili batatu. Kapa ibakula babwali bwao. Bila kutaya njina ya Bwana. Seke chuju mujimishi. Kusema kile unapotesha. Shiki bakunyenga. Kile bana kunyanga. Wewe. Ujuma kuchire kipele. Unaweza kukibeba tena. Tukini kisambila mujumuhela. Kuna hitaji paka moja. Mwabu jumuima nao. Fasi unasi
unasimama. Hakuna hitaji ingine. Ni hitaji paka moja. Kama unaifanya na michezo, ile ni mambo yako. Na hapa beko natoa sadaka. Mungu afanye kile bali banyang'anya kipate kubaluria tena. Kama unakifanya hapana. Frère wangu, ndugu, tangira uvuni chini. Angalia ulikuwa na nini? Nchia henyi. Kiko wapi? Uli mchukwata ngani. Ula anakamata nani? Mchinyenga jiba kai. Anakinyanganya wakati. Kujibiji mubinga. Koko miaka ngapi? Kijumulu tatu. Ile komandasi. Wezefo. Unakombana. Kaku ichitu chenda tu. Hakuna kitu kinachembea. Posibilite uchikoko. Mawezaji kwa. Mchindemu. Asubuhi ya leo. Zani. Mungu. Ujuma kukuhanjila njila mkwa. Anesi kukupasuria barabara. Kibalukai. Toko amani. Chez ense kisambile jini moyu mushimu. Fanya imalombi na roho yote. Ujutu tabikash. Unapika makofi. Wamba ni jiba kajinyenga. Unasema no ile bali nyanganyaka. Papa wangu. Kujibantu mwabeba basela facilement. Koko bantu hapo balikuwa watu wepesi. Baselanga na facilement. Beko na wana wepesi. Kujibantu mwabeba. Koko bantu hapa. Uheta makuta facilement. Alikuwa anapata makuta wepesi. Uheta makopa facilement. Alikuwa anapata kopo. Usumba mpangu ni mashini facilement. Alikuwa anauza mampango. Kachilelwe. Lakini leo. Kajutenzesha. Anazo kombana. Anapanda. Uweka. Anashuka. Hapana. Kujichigiba kuiba. Koko kile bali kuiba. Kujichigiba kunyenga. Koko kile bali kuiba. Hafu sambila muteze. Wakati kwa anaomba mteze. Chumwana kabijichililu chansambi chubwele muchitande. Na tena jesi ya Mungu ningia hapa. Benda baba nyina bantu. Beko na kabula bantu. Kachi yanu mikanda to. Anapaka mabarua. Baba nyina bantu malaba. Beko na kabula bantu mabarua. Baba nyina bantu bimuma. Beko na kabula bantu matonga. Baba nyina bantu ngwasa. Beko na kabula bantu mabichi. Zandu ngambila ni. Mungu ananyambia. Kabambila ni. Wado bambila. Bafukaba ina adresa to. Wana bakwana fasha Njimba hesha adresa. Na bapa chofo sha Bafukaba ni mwaba wajisomba to. Wana bakwana fasha Njimba hesha mwaba wajisomba. Na bapa chofo sha kuitana. Bafukaba ni mikanda to. Wana bakwana barua. Njimba hesha mikanda. Na bapa cha barua. Shome. Mulo. Ujuheta mujumu. Mungu napata kazi. Ujuheta mujumu. Unapata kazi. Wakate. Muripio. Ujula luha. Unauza mpango. Ujula luha. Unauza mpango. Tukini 5 minutes wajisana. Tuku na dakika 5 ya malombi. Bana bakolo. Bana bakolo. Batoto banakomea. Bantu bajwe mulonge shafe. Bantu bali ulifundisha kazi. Bantu bajwe mulonge shafe. Bantu ulifundisha kazi. Bantu bajwe mulonge shafe. Bantu bali ulifundisha kazi. Lelo mbashala batumba. Leo beko mutukufu. Kajwe wakabalonge shafe. Wewe bafundisha kazi. Kuchika bijumweka tu. Aonekane tena. Jinda jalel. Asubuhi ya leo. Tututa kwa shikashi papa ubwela. Tunapiga makofi, tunashangilia baba. Tunashangilia wakati wa chikashi. Tunashangilia baba. Tutuka bichikashi. Tunashangilia. Tutuka bichikashi. Shangilia. Telesh. Sikia. Bantu bawakalonge showe wafe. Bantu bali ulifundisha kazi. Leo. Baje batumba. Beko mutukufu. Kajwe wa metre wapo. Wewe mwalimu wapo. Mushala byanze bitu. Unabakia mikono. To mujinde. Hapana asubuhi ya leo. Tukiri minita 5. Tuku na dakika 5. Katwene tuyakula tonga kwambichi. Hatutaenda mbali na. Wewe mwenzi jisambila ajili bilela. Kama unafanya ile malombi na mchezo. Ambo bukutanye. Ile ni mambo inakuangalia. Na kwa bajifikila ofranda hapa. Nakwambia baba inatoa sana. Mbamana kumvoni jichi ja chi prophet. Basha kushikiana alisikiwa kinabii. Mbamana kumvoni jichi ja kitabushi. Banashikiana asikiwa imani. Chiki bakunyenga nchini. Kitu kali bana kunyang'anya. Chiki bakunyenga nchini. Kitu kali bana kunyang'anya. Uvuni mpango 5. Ulikuwa na mpango 5. Ukamwana inai. Ushakuzisha 4. Mushale lumwehe. Unabakia na moja. Ukaba kuhana kabichi. Unatafuta kuyushia. Muchindemu. Asubuhi ya leo. Tutachikashi. Pika makofi. Ambari nzambi wajuje bukasi. Ambia Mungu alilie bukasa. Chiki banyenga. Kile bali nyang'anya. Ni chance. Hata bahati. Ni étoile. Hata nyota. Ni bubanshi. Hata utajiri. Muchindemu. Asubuhi ya leo. Chakanyenga. Kile bali nyang'anya. Jichi rekipere. Nakibeba tena. Jichi rekipere. Nakibeba tena. Tutabika shitendele. Pika makofi omba. Tutabika shitendele. Pika makofi omba.